Haqıyqatında da, milletler aralıq tatıwlıq hám diniy keńpeyillik principlerin en jaydırıw, olardıń milliy qádiriyatların saqlap qalıw, úrp-ádet dástúrlerin rawajlanıwına mámleketimizde barlıq imkaniyatlar jaratılǵan. Bul óz gezeginde kóp milletli xalqımızdıń tatıwlıǵın bekkemlep, ana Watanımızdıń bunnan bılay da gúllep-jasnawına xızmet etedi. Festival sheńberinde student-jaslar tárepinen milliy qádiriyatlardıń eń belsendi úgit-násiyatlawshısı, jas aspazlar tańlawları, psixologiyalıq treningler, háyyiw aytıw, betashar hám taǵı da basqa salt-dástúrler boyınsha saxnalıq kórinisler, xudojnikler kórgizbeleri shólkemlestirildi. Kelgen miymanlar túrli millet wákilleriniń milliyligin usı kórgizbe arqalı jaqınnan tanıs boldı. Qatırıp biyley almayman, shaqırıp súyrey almayman. Я к цыганке снова в гости, сознавайся, говорю. Bir jol, bir mákan degen bayram bul. Bul mákan degenimizde mámleketimizde kóp milletli xalıqlar jasaydı. Mısalǵa aytıp ketetin bolsaq, qaraqalpaq, ózbek, túrkmen, qırǵız, rus, tatar milletleri bári jasaydı, kóp milletli xalıqpız. Sonıń ushın bul jerde ótkiziwden maqsetimiz sol xalıqlardıń milliyligin ózlerimizdiń jaslarımızǵa tanıstırıw boladı. Bul birinshi gezekte bizlerge qırǵız milletiniń milliyligin tapsırılǵan. Sol bizlerdiń studentimiz fakultetimizdiń atınan kórsetip bere aldı. Kiyimlerin, milliy taǵamların, qırǵız xalqına arnalǵan taǵamların kórsetip bere aldı. Bunday festivallar universitetimizde oqıp atırǵan hár bir studentlerdiń, hár milletlerdiń doslıǵın, qarım-qatnasların bekkemleydi. Bugün biziň gatnaşyp duran festivalymyz türkmenleriň milli geýimini, urp-adatyny, owkatlaryny, tagamlaryny başga halklara-da tanyşdyrmakdy niýetimiz. Biz türkmenlerimiziň milli aýdymlaryna gelsek, küştdepdi, läle, monjugatdy, alla ýaly özümiziň milli, başga milletlerden üýtgeşikli aýdymlarymyz bardyr. Ondan daşgary geýimlerine gelsek, geýimlerimiz gupba, kürte, uzyn köýnekler, hem köýneklerimiz uzyn, hem ýakaly, şelpeli, gül ýakaly, ellerimizde bilezik, saçlarymyz iki örülen, edil şol ýaly bolýar. Ol biziň başga milletlerden üýtgeşigimiz şondadyr. Biziň däp-dessurlarymyza gelsek, biziň toý-märekämiz, toý-märekämizde türkmen milli geýiminde geýýärler gelin-gyzlarymyz, hem-de olaryň, gelinleriň gül ýaka dakmagy, gyzlaryň kellesinde börük bolmagy we şol başga milletlerden özgeçeligimiz diýip bilýän. Festival miymanları Qaraqalpaqstan Respublikası Ministrler Keńesi, Respublika ruwxıylıq hám aǵartıwshılıq orayı Qaraqalpaqstan Respublikalıq bólimi, respublikamızda háreket etip turǵan milliy mádeniy oraylarınıń wákilleri, sonday-aq, Polesk mámleketlik universiteti rektorı miymanda bolıp, Ózbekstan Respublikasında milletler aralıq hám diniy keńpeyillik tarawında ámelge asırılıp atırǵan keń kólemli jańalanıwlar jámiyette mámleketlik aralıq tatıwlıq, óz-ara húrmet, mehir-múriwbet, tınıshlıq hám tatıwlıqtı bekkemlew, sociallıq-ruwxıy ortalıqtı támiyinlew, búgingi kúnde xalıqtı razı etiw ushın elimizde alıp barılıp atırǵan reformalar unamlı nátiyjesin berip atırǵanlıǵın ayrıqsha atap ótti. Sonday-aq, mádeniy milliy oraylarınıń kórgizbesi hám universitet jasları atqarıwındaǵı doslıq, gózzallıqtı jırlawshı koncert baǵdarlaması da festivaldan orın aldı.